Tigana yubo no bochori wekemerigie kawa nigono bwakolekana chinsemo ananase bungeri ya Kitutu Church South Emeye County ya Kisii abali mikurense ni gobeso kiaso kunyara wakachikura gochora baraibabo asabono bagani abaraiba chorwa asebiroge bibanyare kwa nekiunankuru barobakoribwa ba century ya wanchiri ya konde wensi goteyo elibonya banyare gokinia ligesa liekemerigie kawo muri kito dipona sanya na tarase bunge yona gotwariganira roboti rokobwatia ase abachori babiri bogotwara engusana nene kubwatekana n'obuteneri butari obuya ase factory chekemerigie kawa Emeye County ya Kisii lituko lya lero nigo abachori obwakoreka ase factory au chekemerigie kawa Emeye bunge ya Kitutu Church South. Tulikuwa na function ya elections hapa Nyako FCS kufanya kura kuchagua viongozi watakaoongoza wakulima katika hiyo society. Tumeweza kufanya elections kwa factories mbili, moja ikiwa Nyakoe main na gani watu au hata wachoria society yetu ya Nyakoe tuachora wachoria society ya Kyogosi Rutu kwa Rabia utabwati Muchando twagenda se factory ya Ngege twara issues twamwanga togo chago chikwanera tumanya kwira na rogo korobo chori twaita se society yetu ya main twakora obochoria somorembe twakura gukwana Emeye society ya Nyakoe main FCS umurwaniririo yomo niganyara kwerusia ase kiminanio kyo kumwirera umurwaniririo nde koyonyorera obobui asumu baromonene abalimi bekemerigie kawa ubanyara gwikirana aso abachori obwe nigo bagokora gekorikyo na gotwara gosemeria nga ekemerikia abo kie kawa ngechiko bakonya sobulimi bwabo ndale mambi na mambi ekonya abana bane igo twachode kurase machine bagende barate bintu kakimbanda baturani kuna serikali ya rure kodumage koro yemona asenje bachori bwakoro bwekene ngaki ulionde gasalenda tiasia kore dorete voka na propaganda intu twagokire konyoro murayo tubula jari sia tiko represent garia gati yabo mbaru kobolia gochia sabara yaba banyara gotumeka enibo ya serikali buya eliongo konya common mwananchi change abatu babekoro balinde kagu yaito neri yawo konya bakobekaiga tubwaternaamo no abolimbu bwena tikopimwa chibando ngopimwa chire masinia chikagu yoka bere gaiga olimbora chibando njira ntoko manyana ki nembali babekire mana babeke chibintebi one toko chitwasinywa tikato simeke onyane ka weri simekirarie epimwa abantu tonyore ebese ya maiga obwasioku ngati ebintu babere bakwemurungereria ase gekegetambe elio kwenyorera eng'eria yabo asobuya ego ikenga kiyo yo wakanwa twanyanga chikiro chinto ikoro kigwa lakini twategwa malieta aronga naro iyo tete twachenjie liete liga liche tonyore chinamba chiacha na malieta chene chikiro chiacha ndu sakanyanga na malieta gochoka bire chikiro twama chikiro na tutaiko iberu chinga kiechecho niga balimi banyara gosegetana elio gokonya asobulimi bwekemerigie kawa elio banyara gokinia chinka chiabo badende bantu boirane mugondo tolemese kemerigie kawa ni kiyakere kero montegera ne mugondo elitimo kuba moya 40 ekemerigie kegaiga koripoti ligetaseni Kendizi TV kurwase kenyoro kieyanyi kegotoka Emeye ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Church South gotoka Emeye County ya Kisii elietalia Nendi Pon Asanya.